Fruits. I frutti. Apricot. L'albicocca. Almond. La mandorla. Pineapple. L'ananas. Avocado. L'avocado. Banana. La banana. Blackcurrant. Il ribes nero. Cherry. Cherry. La ciliegia. Chestnut. La castagna. Lemon. Il limone. Lime. Il lime. Clementine. La clementina. Dates. I datteri. Fig. Il fico. Strawberry. Strawberry. La fragola. Raspberry. Il lampone. Dragon fruit. Il frutto del drago. Passion fruit. Il frutto della passione. Pomegranate. Melograno. Gooseberry. L'uva spina. Persimmon. Il cacchi. Kiwi. Kiwi. Il kiwi. Il kiwi. Melon. Il melone. Lychee. Il lici. Mango. Il mango. Blackberry. La mora. Blueberry. Il mirtillo. Hazelnut. La nocciola. Walnut. La noce. Coconut. La noce di cocco. Olive. L'oliva. L'oliva. L'arancia. Grapefruit. Il pompelmo. Papaya. La papaya. Watermelon. L'anguria. L'anguria. La pesca. Pistachio. Il pistacchio. Pear. La pera. La pera. La mela. Plum. La prugna. Grapes. Luva. Luva. La pera. L'alvar. L'alvar.